Buenas noches, señoras y señores. Les habla José Luis Uribarri desde el Teatro Real de Madrid, donde Televisión Española se dispone a ofrecer para toda Europa el más famoso certamen de música ligera del viejo continente. Exclusivamente comentaré para ustedes Televisión algunas Española imágenes. Saluda desde el Teatro Real de Madrid a los cientos de millones de espectadores de los países que transmiten este programa, este gran premio, 14º gran premio de la canción de Eurovisión. Televisión Española a le plaisir de saluer du Théâtre Royal de Madrid a tous les spectateurs qui assistent à cette transmission du 14e Grand Prix de la chanson d'Eurovision. Spanish Television has great pleasure in greeting you from the Royal Theatre in Madrid. Well, welcome all viewers who are now looking in on the 14th Eurovision Song Contest. Laura Valenzuela les acaba de saludar en los idiomas español y en los oficiales de la Unión Europea de Radiodifusión, de la UER, que son el inglés y el francés. Y ahora Laura, por cortesía, da las buenas noches en varios idiomas. Good afternoon, dobar večer, días muera Eve, huyen abon, buenas noches. Saludamos asimismo a los países de la red Intervisión que transmiten este programa. Nous saluons aussi les pays faisant partie du réseau d'Intervisión qui transmettent ce programme. Also, we are very pleased to send air greetings to the countries of the Intervisión network that are transmitting this program. Dobre večer. Dobrý večer, buona seara, yo echtet. Al finalizar el programa, este programa que Televisión Española transmite en color y que se está contemplando también vía satélite en Chile, Puerto Rico y Brasil, una de las 16 canciones correspondientes a los países que figuran en el marcador habrá obtenido mayor número de votos. Vaya por anticipado nuestra felicitación a la canción vencedora. El orden de aparición de estas 16 canciones se ha decidido por sorteo. Y con arreglo a este sorteo, vamos ya a escuchar la primera canción. El primer país, Yugoslavia. La canción se titula Podra Svietu. Augusto Algueró, director de la Gran Orquesta, cederá la batuta al profesor Milenko Proaska. Cantan Iván y los M. Ya tenemos, pues, señoras y señores, la primera canción, Yugoslavia. Pozdrav Svijetu. En español sería Saludo al mundo entero. Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, buenos días, buenos días, za svu braću, za sve sestre širom svijeta, dobar dan. I svi grla, i svi srca, nek odjekne vas jonom, jednoglasnim unisonom. Bonjour, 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 good morning, za dječake sviju zastava i boja, bonjour, nek u horu svi zabruje, nek se ori, nek se čuje, ovaj poklik unisono. Good day.
Buongiorno. Buongiorno. Oh, zdravstvujte. Ovaj pozdrav neka prihvate milioni. Buongiorno. Nek svi ljudi sad u kolu pruže ruke prijateljstva. U taj pozdrav, pozdrav svijeta. Dobar dan. Dobar dan. Hive, baby. Fuertes aplausos en el Teatro Real de Madrid para la canción yugoslava Pozdrav es billetu. Saludo al mundo entero que interpretó Iván. Ya saben ustedes que este programa, además de blanco y negro, lo transmite Televisión Española en color para todos los países de Eurovisión e incluso de Intervisión, países del Este, amén de Chile, Brasil, Puerto Rico y varios más americanos. La próxima canción llega de Luxemburgo y se titula Catherine. Son autores de la letra André Pascal y de la música Paul Moria y André Morly. Dirige la orquesta Augusto Algueró. Canta Romuald. Catherine, Catherine, nous avions 10 ans. Souvenez-vous, Catherine, au jardin d'enfants, je vous offrais mes tartines et mes chocolats. Avec mon cœur, Catherine, amoureux déjà. Et quand la nuit refermait le jardin, se brisait mon cœur. J'avais dans le cœur bien des rires, Catherine, triste comme des pleurs. Où êtes-vous, elle, prince charmant? L'avez-vous découvert enfin? Il y a toujours nos cœurs et notre nom. Catherine, Catherine, au jardin d'enfants. Catherine, Catherine, nous avions 10 ans. Catherine, Catherine, je rêve souvent de vendre Catherine au jardin d'enfants. Catherine, Catherine. Malgré le temps, je vous attends, Catherine, comme avant, au jardin d'enfants, Catherine. Catherine, canción de Luxemburgo, interpretada por Romuald. Y seguidamente escucharán ya. En tercer lugar, esta noche, la canción de Televisión Española, Vivo Cantando, Salomé, acompañada por el coro formado por Rafael, Tomeu y Bernardo, de los Valdemosa. El tercer lugar corresponde a España. Los autores de la melodía Vivo Cantando son Aniano Alcalde y María José Cerato. Dirige la orquesta Augusto Algueró. Canta Salomé. Papá, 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 papá
tantas noches vagando por mil caminos sin fin. Cuántas noches callando, cuánto te quise decir. Una profunda esperanza y un eco lejano me hablaba de ti. Hoy que volviste a mi vida, ya solo canto por ti. Desde que llegaste ya no vivo llorando, vivo cantando, vivo soñando. Solo quiero que me digas qué está pasando, que estoy temblando de estar junto a ti. Desde que llegaste ya no vivo llorando, vivo cantando, vivo soñando. Pero me pregunto que tu amor hasta cuándo podré guardarlo muy dentro de mí. Ovación de gala, señoras y señores, para Vivo Cantando, interpretada por Salomé. Ahí están los autores del La La La, Manolo y Ramón, aplaudiendo también, como todo el público que llena esta noche a rebosar el Teatro Real de Madrid, la canción de Televisión Española. Le corresponde ahora el turno al Principado de Mónaco. La canción se titula Maman, Maman. Es su autor Joe Perrier. Acordeón Achille Pellegrini. Dirige la orquesta Hervé Roy. Intérprete Jean-Jacques. El más joven intérprete del Festival de Eurovisión 1969. Jean-Jacques. Mónaco. Maman, maman. Et que j'étais devenu grand, je marchais au pas, casque, fusil et sac au dos, dans la lumière de matin, le soleil brillait tout là-haut. Il me suivait comme un copain. Maman, maman. Nous étions partis tous les deux sur un grand bateau, tout blanc flotté pavillon. Et moi j'étais le commandant, parti pour les îles du vent. Tu étais fière de moi, maman. Maman, maman. Mes souvenirs tout s'arrêtent de mon rêve d'enfant. Et je vois paraître la vraie vie des grands. J'ai le temps, j'ai le temps. Maman, maman, je fais un rêve malheureux. Maman, maman. Oh,
Extraordinaria también la ovación que se tributa a la canción Mamá, Mamá de Mónaco, interpretada por el jovencísimo Jean-Jacques, 12 años. Proseguimos con Irlanda. El título de la canción es The Wages of Love. Autor de la letra y la música es Michael Reedy. Dirige la orquesta Noel Collihan. Canta Muriel Day. Y aquí la canción irlandesa The Wages of Love, el precio del amor, por Muriel Day con The Lindsay. Before you leap right into love, my friend, it cannot be bought so very cheap, my friend. Just wait and see. Oh yeah, there are many rainbows on the way. Days are maybe bright or maybe gray. So when you fall in love, hey, the wages of love, the wages of love, the wages of love. Just take my advice, don't be a fool, my friend. When you fall in love, you go to school, my friend. Lessons must get learned. Fingers must get burned before you really understand it. Love is very nice if you pay the price. There will be bridges to be crossed, and there'll be teardrops to be lost. Ah, you will have to pay the cost. Just wait and see. Vestido muy en consonancia con el país que representa, el de Muriel Day, vestido color verde como los campos irlandeses. Esta ha sido la canción The Wages of Love, el precio del amor. Y ahora Italia. Vamos a escuchar a continuación la canción italiana. Sus autores, Dayano y Piero Soffici. Se titula Due grosse lacrime bianche. Dirige la orquesta Ezio Leoni. Intérprete, Iva Zanicchi. Iva Zanicchi canta Dos grandes lágrimas blancas, la triunfadora de San Remo. Iva Zanicchi. Il nostro cuore, dicevi sempre, non è una stanza che si affitta. Noi ci lasciamo, la stanza è vuota, la porta aperta resterà. Due grosse lacrime bianche, come due perle del mare. È tutto quello che a me rimane di te. D'amore no, non si può.
visto chiaro in mezzo al buio. Con su gran personalidad y su vestido plateado, Iva Zanicchi, triunfadora en la edición de este año del Festival de San Remo, ha defendido la canción italiana Dos grandes lágrimas blancas. A continuación, Inglaterra, representada por la canción Boom Bang Bang, original de Peter Warne y Alan Morehouse. Dirige la orquesta Johnny Warris. Intérprete Lulu. Boom Bana Bang, Lulu. Esta es la canción del Reino Unido, Boom Bana Bang, cantó Lulu, la esposa de uno de los componentes del célebre conjunto Los Bee Gees. Y desde Madrid, Lulu se va a las Bahamas, el viaje de luna de miel. Vamos a escuchar la canción de los Países Bajos, se titula The Troubadour. Sus autores, David Hatzema y Lenny Kuhr. Director de orquesta, Franz de Kock. Intérprete, Lenny Kuhr. Lenny Kuhr con la guitarra española en la mano, dispuesta a defender la canción de los Países Bajos, de Holanda, de Troubadour.
zo boordevol muziek. Hij zong voor groot en klein publiek. Hij maakte blij melancholiek. Het troubadour. Voor ridders in de hoge zaal zong hij een stoere sterke taal. Een lang en bloederig verhaal. Het troubadour. Maar ook het werkvolk uit de schuur hoorde zijn lied vol avontuur. Hoorde bij het nachtelijk keukenvuur de troubadour, de troubadour. En in de herberg van de stad zong hij een drinklied op het mat. Voor wie nog staan kon en wie zat, de troubadour, de troubadour. En kon wat modder tot besluit. Maar wie getroost werd door zijn lied, vergeet hem niet. Want hij zat zo boordevol muziek. Hij zong voor groot en klein publiek. Hij maakte blij, melancholiek. De troubadour. Oh, la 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 la. Decimocuarto Festival de la Canción de Eurovisión, Teatro Real de Madrid. Lenny Kühr interpretó el tema de la televisión holandesa de Troubadour. Suya es precisamente la música de este trovador. La participación sueca de la que son autores Britt Lindeborg y Roger Wallis se titula Judy Min Ven. Dirige la orquesta Lars Samuelsson. Intérprete Tommy Körberg. Tommy Körberg, de Suecia. Judy querida, Judy Min Van. Judy Min Van, var du ett tankfull var för Judy Min Van. Judy Min Van, du är tyst och sorgsen var för Judy Min Van. Börjar du inse nu att vi båda, jag och du, kanske aldrig kan bli lyckliga tillsammans, Judy min vän. Judy min vän, du älskar saker, villa, tv och bil. Din väg är kantad av lyx och prylar, det är inte min stil. Våra mönster går isär, låt mig säga det så här. Jag kan aldrig bli den man som du behöver, Judy min vän. Gudarna jag, låt mig förklara, lever för stunden, drömmar bara. Detta är min filosofi, jag vill gärna jag är fri. Judy min vän, din dröm om pengar tycks mig lite av drag. Lek och en sång. Kanske jag ändrar mig, då hörs jag. Då ska jag presentera mig som din Mr. Medel Svensson. Judy min vän, när går vår post? Vi kanske ses vi igen. Då får vi se vad livet.
livet har gjort med oss, Judy, min vän. Gudarna, ja, låt mig förklara, lever för sonen en drömmare bara. Detta är min filosofi, jag vill genkänna, jag kanske ses vi igen. Då får vi se vad livet har gjort med oss, Judy, min vän. Judy, min vän. Judy, min vän. Judy, min vän. Judy, querida. Canción de la televisión de Suecia. Interpretó Tommy Kerber este tema. Y ahora Bélgica. Bélgica ha enviado la canción Jennifer Jennings. La letra es original de Phil van Covenberg y la música de Paul Quintin. Dirige la orquesta Francis B. Intérprete Louis Neffs. Jennifer Jennings, un nombre y apellido imaginarios. Canción de Bélgica, Louis Neffs, que hace un gesto un tanto extraño al principio. Stad lag stil te dromen in de zon, van zee te dromen in de zon rondom mij. Waar ik ging, langs heen de zomen van het gazon, stonden de bomen in de zon, er zalen bij. Kwam jij, Jennifer Jennings, en danste lief als de lente voorbij. Jij kwam, Jennifer Jennings, en blauwe ogen die lachten naar mij, naar mij, alleen naar mij. Langs heen de dromen die je had, zacht als zij. En sindsdien keren mijn dromen telkens weer naar al die dromen van weleer, van jou en mij. En dan kom jij, Jennifer Jennings. Bélgica, Jennifer Jennings. Y nuevas imágenes de Manolo y Ramón aplaudiendo la canción belga en esta oportunidad. Inmediatamente escucharemos la canción. Suiza concurre con la Suiza. Canción Bonjour, Bonjour. Autores Jacques Stark y Henry Meyer. Dirige la orquesta Henry Meyer. Intérprete Paola. Paola, que interpretará la canción Bonjour, Bonjour, este año en alemán, ya que cada año lo hacen los participantes de Suiza en uno de los tres idiomas oficiales del país, francés, italiano o alemán. Bonjour, bonjour, es ist schön, dich mal wieder zu sehen. Bonjour, bonjour, gerade heute.
immer schön an deiner Hand durch die Stadt gehen, das wünsch ich mir nur. Bonjour, bonjour. Der Himmel lacht wie mein Herz, wenn du lieb zu mir bist. Es blühen Blumen, wo sonst nur der Straßenstaub ist. Ein Vogel singt für uns beide in Moll und in Dur. Bonjour, bonjour. Ich erlebe mit dir, das ist alles Glamour. Bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour, sagen alle, die dich und mich sehen. Bonjour, bonjour, schlägt die Uhr und für uns bleibt sie stehen. Gleich zieht ein Denkmal, denn gut, darauf warte ich nur. Bonjour, bonjour. Algunos comentaristas extranjeros afirman que la canción suiza Bonjour, Bonjour que acaban de escuchar tiene cierto parecido melódico con el tema famoso de un hombre y una mujer. Y ahora Noruega, con la fonética más difícil en su título de todas las del festival. La canción número 12 representa a Noruega. Ann Bendiksen es el autor de música y letra. La canción se titula Oi, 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 so glad jeg skal bli. Dirige la orquesta Eivind Berg. Intérprete Kirsti Sparboe. Kirsti Sparboe con dos de las famosas chicas del La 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 de Maciel del año pasado. La canción en español podría traducirse por Ay, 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 que seré feliz. Den käckaste karl, la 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 la, den saken är klar, la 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 la, men han har för stor appetit, la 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 la. Oh,
Noruega, intérprete Kirsti Sparboe, hoy, so glad, Heck Skal Bli, ay, que seré feliz. Y ahora Alemania, la canción 13ª, la 13. Desde Alemania nos llega Prima Ballerina. Autor de la melodía es Hans Blum. Dirige la orquesta Hans Blum. Intérprete Siv Malmquist. Siv Malmquist, la intérprete es de nacionalidad sueca. Prima Ballerina, canción en Casa Schott, la única en este estilo del festival. Ballerina, prima Ballerina, kannst auf deine Spiel und musst immer einsam sein. Prima Ballerina, prima Ballerina, prima Ballerina, deine Welt ist die Musik. Prima Ballerina, prima Ballerina, dreh dich zu dem Glockenspiel und tanz dein Lied ein Glück. Du bist schön. Ballerina, prima Ballerina, prima Ballerina, die noch nie hast du gelacht. Prima Ballerina, wer hat dich verzaubert und dieses Mädchen lang gebracht? Du bist schön in deinem weißen Kleid, du musst dich drehen, aber nie zu zweit, sag, weinst du nicht, wenn das Mondlicht sich im Lächeln der Verliebten liegt. La canción francesa tiene por título Un jour, un enfant. La compusieron Eddie Marne y Émile Stern. Dirige la orquesta Franck Purcell. Intérprete Frida Bocara. En dessinant
Bocara defendió la canción de la radio televisión francesa Un jour un enfant, un día un niño. Dos canciones faltan por escuchar de las 16 que participan en este 14º Festival de Eurovisión, transmitido y organizado por Televisión Española desde el Teatro Real de Madrid. Son la portuguesa y la finlandesa. De Portugal nos llega la canción que compusieron José Carlos Ari dos Santos y Nuno Nazaret Fernández, titulada Deshojada. Dirige la orquesta Ferrer Trindade. Canta Simón de Oliveira. Simón de Oliveira, con acompañamiento de coro y de guitarra portuguesa, Deshojada. Lábios de mosto, meu corpo lindo, meu fogo posto, eira de milho, luar de agosto, quem faz um filho, falo por gosto, é milho rei, milho vermelho, gramo de carne, bago de amor, milho de um rei, sendo velho, volta. Quando há calor, minha palavra de dar-me só me descende. Numa rodada, amor, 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 presente em cada espiga desfolhada. Minha raiz de pinho verde, meu céu azul tocando a serra. Oh, minha mágoa e minha sede, oh, mar ao sul da minha terra. É primeiro, é Alentejo, o meu país neste momento. O sol queima, o vento beija, Seara louca em movimento. Minha palavra de tal do sol nascendo, meu madrigal. Shara,
cierra este desfile de participantes Finlandia con su canción Queen Siloinen. Sus autores, Juha Vainio y Toivo Karki. Dirige la orquesta Ossi Runne. Intérprete, Jarkko y Laura. Jarkko y Laura, el único dúo intérprete del Eurofestival 69, Finlandia. Queen Siloinen, en español sería todo como antes. Jarkko y Laura. Ahora, mientras los 16 jurados se preparan para emitir sus votos, ustedes van a ver una breve película realizada por Javier Aguirre y con música de Luis de Pablos, titulada La España Diferente. Señoras y señores, hemos escuchado ya las 16 canciones. De acuerdo con el reglamento del certamen, en cada uno de los 16 países se hayan constituidos los respectivos jurados nacionales, cada uno de 10 personas. Y les recordamos que cada componente de jurado tiene un voto y que ningún jurado podrá votar por su propia canción. El portavoz de cada jurado deberá comunicarnos el resultado de su votación. Pero mientras llega este momento, vamos a ofrecerles, con el título La España Diferente, unas imágenes de los cuatro elementos, el aire, el fuego, la tierra y el agua de España, con música del compositor Luis de Pablo. Thank you.
llegado ya el momento realmente emocionante, el de recoger los votos. Vamos a efectuar las llamadas a los jurados en el mismo orden en que fueron interpretadas las canciones. Es decir, empezaremos por Yugoslavia y finalizaremos por Finlandia. Si la llamada a un jurado falla, no contesta, entonces insistiremos por segunda vez. Si tampoco obtenemos contestación, en ese caso pasaremos al jurado siguiente y dejaremos a este jurado que falta para el final, cuando ya hayan votado todos los demás. Para garantizar la precisión en los votos, se encuentran en esta sala representantes de la Unión Europea de Radiodifusión, señores Vilcek, Sifris y Brown. Bien, y vamos a empezar la votación. Hello, Yugoslavia. Good evening, Madrid. Zaya calling. Good evening. Here are the results of the Yugoslav jury. Thank you. Luxembourg, one vote. Luxembourg, Luxembourg, one vote. Luxembourg, a vote. Spain, one vote. Spain, el primer punto para España que vote nos concede el jurado de Yugoslavia. Italy, one vote. Italia, un one punto. Vote. Italy, a vote. United Kingdom, two votes. Dos votos para United la canción Kingdom, del Reino Unido. Boom, balabam. Royaume-Uni, deux votes. Switzerland, two votes. Switzerland, two votes. Netherlands, pardon, la Suisse, four votes, deux votes. Pardon, un moment, s'il vous plaît. Two votes. Two votes. Donc, la Suisse, deux votes. Germany, three votes. Germany, three votes. Alemania, tres votos. Alemania, trois votes. And that completes the voting of the Yugoslav jury. Good night. Good night. Thank you very much, Yugoslavia. Estos son los 10 votos que ha otorgado el jurado de Yugoslavia. Hello. Hello, Luxembourg. Est-ce que vous m'écoutez? Bonsoir, Madrid. Bonsoir. Laura Valenzuela solicita del jurado de Luxemburgo sus votaciones. España, deux votes. Dos votos para España. España, deux votes. Spain, two votes. Royaume-Uni, quatre votes. Cuatro votos para la canción Boom Banaban del Reino Unido. United Kingdom, four votes. Pays-Bas, deux votes. Pays-Bas, para los Países Bajos, la canción holandesa, dos votos. France, un vote. Un voto para la canción France, francesa. Un vote. Un vote, oui. France, one vote. Finlande, un vote. Y un voto para la canción de Finlandia. Este ha sido el resultado de la votación del jurado de Luxemburgo. Y en primer lugar, con 6 puntos, boom, banabam. Laura Valenzuela y todos los jurados, los 16 jurados, se dirigen los unos a los otros en inglés y francés, los dos idiomas oficiales de la Unión Europea de Radiodifusión. This is the secret of the Spanish jury in Madrid, and here is the voting. Y ahora la votación del jurado español. One vote. Un voto para Yugoslavia. One vote. Monaco. Pardon. La Yugoslavie. A vote. Monaco. Two votes. Dos votos para Mama Mama de Mónaco. Two votes. Monaco. Deux votes. Belgium. Two votes. Dos votos para Bélgica. Two votes. Jennifer Jennings. Belgique. Deux votes. Germany. Two votes. Dos votos para Germany, Alemania. Two votes. L'Allemagne, deux votes. Portugal, two votes. Y dos votos para Deshojada, de Portugal. Two votes. De Portugal, deux votes. Finland, y Finlandia, one vote. Un voto, el que faltaba. Finland, one vote. Continúa en primer lugar. Finland, hasta el momento, después de estos tres jurados, de Yugoslavia, Luxemburgo y España, la canción Boom Banaban del Reino Unido, defendida por Lulu. I'm sorry, the regret made before.
demander encore la vote espagnole parce que nous n'avons que 8 votes. Ah, pardon. Donc, Espagne, s'il vous plaît, vous n'avez donné que 9 ou 8 votes, pardon, Mr. Brown. Se sollicita 8 votes seulement. Una nueva intervención del jurado donc, español, pero nosotros tenemos 10 votos. Y el representante de la Unión Europea de Radiodifusión ahora deshace su error, dándose cuenta de que efectivamente España había votado bien, el jurado español. Yugoslavia, one vote. Yugoslavia, a vote. Se está repitiendo. Monaco, two votes. Monaco, two votes. Monaco, deux votes. Bélgica, dos votos ahora. Two votes. Belgium, two votes. Alemania, dos votos. Deux votes. Germany, two votes. Germany, two votes. Y ahora dos para Portugal y uno para Finlandia. Portugal, two votes. Portugal, two votes. De Portugal, deux votes. Finland, one vote. Finland, one vote. Finland, a vote. And that completes the voting of the. Hace un gesto el representante de la Unión Europea de Radiodifusión, como lamentándose de haber sido suyo el error. Mónaco. Aló, Mónaco. En comunicación con el Teatro Real de Madrid. Es que vous pouvez me donner la votación, s'il vous plaît. Oui, voici le résultat de vote du jury monégasque. Merci. Luxembourg, 3 votes. 3 votos para Luxemburgo. 3 votes. Luxembourg, 3 votes. Espagne, 3 votes. Espagne, 3 votes. Spain, 3 votes. El público ha acogido, lógicamente, con grandes aplausos, esta decisión del jurado de Mónaco. Un voto más para Italia. Italy, 1 vote. Pays-Bas, 1 vote. Pardon? Pays-Bas, Netherlands, 1 vote. Netherlands, 1 vote. Pays-Bas, 1 vote. France, 2 votes. France, 2 votes. France, 2 votes. Ceci termine le vote du jury monégasque. Bonsoir Madrid. Bonsoir Monaco. Merci. Este ha sido el resultado de la votación del jurado de Mónaco. Ireland. Y ahora es el jurado de Irlanda. Nuevamente, el representante de la Unión Europea de Radiodifusión solicita la repetición de la votación del jurado de Mónaco. Donc, s'il vous plaît, allô Monaco, vous m'écoutez? Oui, je vous écoute. Est-ce que vous êtes si aimable de répéter la votation, s'il vous plaît? Oui, voici. Pardon. Luxembourg, 3 votes. Luxembourg, 3 votes. Luxembourg, 3 votes. Espagne, 3 votes. Espagne, 3 votes. Spain, 3 votes. Italie, 1 vote. Italie, 1 vote. Italy, 1 vote. Pays-Bas, 1 vote. Pays-Bas, 1 vote. Netherlands, 1 vote. France, 2 votes. France, 2 votes. France, two votes. Voici la fin du vote du jury monégasque. Merci. Merci bien, bonsoir. Y ahora vamos a Irlanda, al jurado de Irlanda. Laura Valenzuela ha preguntado al representante de la UER si él estaba conforme. May I have your votes, please? Here are the results of the Irish jury. Thank you. Spain, one vote. Spain, un voto más para España. L'Espagne, un vote. Italy, one vote. Italy, one vote. Un voto más para Italia. Italy, a vote. Switzerland, three votes. En estos momentos, Switzerland, España three se votes. Coloca en primer lugar Swiss, con 7 puntos. One vote. 3 puntos France, para Suiza ahora. Four votes. France, Francia, four votes. 4 votos, empatando France, a 7 con España. Votes. A ver si lo refleja el marcador. And ahí lo tienen ustedes. One vote. Y un voto para Finlandia. One vote. Finland, a vote. And that completes the voting of the Irish jury. Thank you. Thank you very much, Ireland. Good evening. Good night. Italy. Hello, Italy. Are you there?
Desde Roma, el jurado italiano se dirige a Laura Valenzuela. Monaco, four votes. Cuatro votos para Mónaco. Four votes. Monaco, quatre votes. United Kingdom, three votes. Tres votos United Kingdom, para Bumbanabam, Reino Unido. Royaume-Uni, trois votes. Netherlands, three votes. Y tres votos para Holanda. Three votes. Pays-Bas, trois votes. And that completes the voting of the Italian jury. Good night. Good night, Italy. Después de la intervención del jurado de Italia, la canción de Gran Bretaña, del Reino Unido, Boom Bana Bang, defendida por Lulu, va en primer lugar con nueve puntos. Yes, London calling. May I have your votes, please? Yes, here's the result of the voting of the United Kingdom jury. Thank you. Desde Londres, el jurado del Reino Unido. One vote. Ireland, one vote. Un voto para Irlanda. Belgium, three votes. Tres votos para Bélgica, Jennifer Jennings. Three votes. La Belgique, trois votes. Switzerland, two votes. Switzerland, two votes. La Suisse, deux votes. France, four votes. France, y cuatro votos para Francia, que se destaca France, después votes. Del séptimo jurado con 11 puntos. Thank you very much, United Kingdom. Good night. And, y a continuación será el jurado de los Países Bajos desde Holanda. Hello, bonsoir. Ici Hilversum. Desde Hilversum. Je vous donne les votes du jury hollandais. C'est très bien, merci. Alors, pour commencer, c'est le Luxembourg qui obtient un vote. Un voto para Luxemburgo. Un vote. Le Monaco. Excusez-moi, je vais répéter en français. Luxembourg, one vote. Le Monaco, deux votes. Dos votos para Mamá Mamá, la canción que defendió el jovencísimo Jean-Jacques. L'Irlande, un vote. Otro voto para Irlanda. Un vote. L'Irlande, c'est un vote ou deux votes, pardon. Un vote, un seul, pardon. Oui. L'Irlande, un vote. Un voto. Ireland, one vote. Le Royaume-Uni, un vote. Un voto más para el Bumbanabam, que pasa a tener 10. United Kingdom, one vote. La Suède, un vote. Un voto para Suecia. La Suède, un vote. El primero que obtiene la Belgique, esta noche. Un vote. Y un voto para Bélgica. Un vote. Belgium, one vote. La France, deux votes. Y dos votos para Francia, deux votes. Que comienza a destacarse. France, two votes. Ligeramente, pero ya con y por terminar, 13 puntos. C'est la Finlande avec un vote. Finlande. Un vote. Finland, one vote. Et ainsi se termine notre votation. Merci bien. Bonsoir. Faltan, como ustedes pueden apreciar por la pizarra, todos los países del lado derecho. Hello. Es decir, hello, Suède. Ocho. Ocho jurados. Bonsoir. Est-ce que je peux avoir votre votation, s'il vous plaît? El jurado de Suecia desde Estocolmo. Merci. Monaco, deux votes. Dos votos para Mónaco. Deux votes. Monaco. Two votes. Irlande, un vote. Un voto para Irlanda. Un vote. Ireland, one vote. Royaume-Uni, cinq votes. Cinco votos para Bumbanabam. Cinq votes. United Kingdom. Que merced al jurado de Suecia se coloca en cabeza. Norvège, un vote. Un voto para Noruega. Un vote. Norway, one vote. Et la France, un vote. Y un voto para Francia. Oui. 15, Bumbanabam, 14, Francia, un enfant, un jour, o mejor dicho, un jour, un enfant. La Belgique. Hello, la Belgique, vous m'écoutez? Bonsoir, Madrid. Bonsoir. Voici le vote du jury belge. Merci. Yougoslavie, un vote. Un punto para Yugoslavia otorgado por el jurado belga. Luxembourg, un vote. Luxembourg, un voto para Luxemburgo. Un vote. Luxembourg, one vote. España, trois votes. Tres votos para España. España, vivo cantando. Trois votes. Spain, que nos sitúa votes. También entre las favoritas, Monaco, con 10 puntos. Un vote. Un voto para Mónaco. Un vote. Mónaco, one vote.
Pays-Bas, un vote. Pays-Bas, un vote. Un voto para Holanda. One vote. Suisse, un vote. Para Suiza, un voto. Un vote. Switzerland, one vote. Alemania, un vote. Y un punto para Alemania más. Un vote. Germany, one vote. Portugal, un vote. Y un voto para Portugal. Muy repartidos los votos del jurado de Bélgica. Bonne nuit, Madrid. Bonne nuit. Au revoir. Au revoir. Vamos a ver, Suiza, cómo reparte sus puntuaciones. La Suisse. Allô, la Suisse. Ici Genève. Bonsoir. Bonsoir. Voici les résultats du jury suisse. Merci. Irlande, 3 votes. 3 puntos para Irlanda. Irlande, 3 votes. Ireland, 3 votes. Pays-Bas, 4 votes. 4 votos para la canción holandesa otorgados por Suiza. Netherlands, 4 votes. Belgique, 2 votes. 2 votos para Jennifer Jennings de Bélgica. Belgium, 2 votes. France, 1 vote. Y un voto para Francia, con lo que consigue igualar en el marcador a 15 puntos a Francia y al Reino Unido. Ceci termine le vote du jury suisse. Buenas noches. Buenas noches. Bonsoir, la Suisse. Bonsoir, merci. España hasta el momento con 10 puntos. Hello, marcha en cuarto lugar, según nos parece. Good evening. May I have your vote, please? En realidad, en quinto. Spain, one vote. Spain, one vote. Un punto más para España. Nos lo concede el jurado de Noruega. One vote. Netherlands, Holanda, one vote. Un punto. Viva, a vote. Sweden, 3 votes. Sweden, 3 votes. Belgium, 2 votes. Belgium, 2 votes. La Belgique, 2 votes. Switzerland, 1 vote. Un punto más para Suiza. 1 vote. La Suisse, 1 vote. Germany, 1 vote. Un punto para Alemania. 1 vote. Alemania, 1 vote. Finland, one vote. Y un punto para Finlandia. One vote. La Finlande, un vote. And that completes the voting of the Norwegian jury. Good night, Madrid. Good night. Thank you very much. Nada decidido todavía, señores, cuando faltan 4 jurados por emitir sus votos, Germany. Que son Alemania, Francia, Portugal Hello, y Finlandia. Hello, Madrid. Frankfurt calling. Desde Frankfurt, el jurado alemán. Thank you. Luxembourg, one vote. Punto para Luxemburgo. One vote. Luxembourg, a vote. Spain, 3 votes. 3 votos para España, Spain, señoras y señores. 3 votes. Que nos sitúa en el marcador con 14 puntos. One vote. En tercer lugar. Ireland, one vote. Ireland, Irlanda, one vote. Un punto. Ireland, a vote. United Kingdom, one vote. United Kingdom, Bumbanabán, Reino one Unido, vote. Un punto. Wyoming, a vote. Switzerland, 2 votes. Switzerland, 2 votes. La Suisse, 2 votos vote. Para Suiza. France, 1 vote. Y un punto para Francia. France, 1 vote. Continúa el empate, pues, a 16 puntos entre Finland, Francia y el Reino vote. Unido. Finland, 1 vote. Y un voto para Finland, Finlandia. A vote. And that completes the voting of the German jury. Good night, Madrid. Vamos en segundo lugar. Puesto que en el primer puesto ex aequo nos encontramos con Bumbanabán del Reino Unido y la canción francesa Un jour, un enfant. Allô, la France. Oui. Bonsoir. Bonsoir, Madrid. Ici Paris. Bonsoir. Est-ce que vous pouvez nous donner votre votation, s'il vous plaît? Oui, voici les résultats du vote du jury français. Merci. L'Espagne. Dos votos cortesísimos de Francia a España, que nos coloca empatados con este país que vota en estos momentos, precisamente. Pays-Bas, 6 voix. Pays-Bas, 6 votes. Netherlands, atención, 6 puntos para Holanda. Alemania, une voix. Un punto para Prima Ballerina, la canción alemana. Germany, one vote.
Et Portugal, une voix. Portugal, un vote. Ceci Portugal, one vote. Ceci termine le vote. Bien, señores, ya veis ustedes, merced al jurado francés, Holanda en primer lugar, con 18 puntos. Escuchemos con más interés que nunca las votaciones del jurado portugués. Voici les résultats du vote du jury portugais. Merci. Yougoslavie, 3 votes. 3 votes à Yougoslavie. 3 votes. Yougoslavie, 3 votes. Espagne, 2 votes. 2 votes pour Espagne. 2 votes. Spain, 2 votes. Italie, 1 vote. Italie, 1 vote. Et 1 voto pour Italie. Italy, 1 vote. Grande-Bretagne, 1 vote. Royaume-Uni, one vote. Un voto para Boom Bana Bang, canción del Reino one Unido. Vote. Suède, un vote. Suède, Suecia, one vote. Un punto. Je vous attends. Pardon. Suède, one vote. France, deux votes. Francia, dos votos. France, bien, señores. Nada votes. Decidido. Hasta que escuchemos dentro de unos instantes la votación del jurado finlandés. Y así termina el voto del jury portugués. 18 España, 18 Francia, 17 el Reino Unido, 18 también Holanda. Tres empates y nada resuelto, como decíamos. El último jurado tiene la palabra. Il y a toujours le Finlande appelé. Finlande. Ah, bah, allô, oui, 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 c'est vrai. Manque. Allô, Finlande. Hello, Madrid. Helsinki calling. Desde Helsinki. May I have your votes, please? Here are the results of the Finnish jury. Thank you. Ireland, 3 votes. Ireland, 3 votes. Ireland, 3 votes. Italy, 1 vote. Italy, Italia, 1 vote. Un punto. Italy, 1 vote. United Kingdom, one vote. Un punto. United Kingdom, one vote. Al Reino Unido, Boom Bana Bang. Sweden, 3 votes. Sweden, 3 votes. Switzerland, 2 votes. A Suiza, 2 puntos. Two votes. La Suisse, 2 votes. And that completes the voting of the Finnish jury. Señoras y señores, el Teatro Real de Madrid en estos momentos irrumpe en una gran ovación. 4 países clasificados en primer lugar. España con 18 puntos, Reino Unido 18 puntos, Holanda 18 puntos y Francia. Señoras y señores, queremos recordar caso insólito en la historia del Eurofestival. Señoras y señores, hay 4 naciones triunfadoras. Inesperado final en esta canción de Eurovisión 1969. Yo voy a pedir, por favor, a Mr. Brown que sea él quien me diga exactamente los vencedores de este año. No ha pasado nunca. El representante de la Unión Europea de Radiodifusión dice que hay 4 canciones triunfadoras, 4 países. 4 ganadores ex aequo. Bueno, esto es bastante inesperado y, por lo tanto, ahora nuestra pregunta es: ¿dónde se celebrará el 15º Festival de Eurovisión? Ganadores. Lo ha de decidir la Unión Europea de Radiodifusión. ¿Qué es que yo hago con el premio? Je donne. No, vous devez les lire l'un après l'autre, parce qu'il y a 4 gagnants. 4 ganadores. Répétez, s'il vous plaît. Le hace repetir al representante de la UER. Hay 4 ganadores, luego todos los autores de estas 4 canciones deberán aparecer en el palco escénico del Teatro Real. Señoras y señores, para entregar los 4 premios de este año de la canción de Eurovisión 1969... se encuentra aquí con nosotros la gran española, Massiel. Massiel, que obtuvo el triunfo el año pasado en Londres con el La La La. Massiel.
Aquí tienen ustedes ovación de gala también a nuestra Maciel, luciendo un maravilloso vestido de chinchilla y pedrería. Bien, pues vamos a llamar a los vencedores de este año por el orden en el que aparece en el marcador. Primero es España. España con Vivo Cantando. Sus autores, Aniano Alcalde, María José Cerato. Los autores de Vivo Cantando. Y Salomé. Salomé como intérprete, y los autores que están en la sala también aparecerán en el palco escénico. Queremos recordar que el vestido que luce Maciel está valorado en 1,5 millones de pesetas. Pueden subir al escenario Aniano Alcalde y María José Cerato. Bien, vamos a continuar en espera de que suban al escenario. El segundo país es Reino Unido, que ha ganado con la canción Boom Bang Bang. Y aquí se encuentran Peter Warren y Alan Morehouse. Y Lulu. Lulu, satisfecha también y contentísima como Salomé por este primer premio del Festival de Eurovisión en su 14ª edición. El director, el siguiente país es Johnny Harris, ha salido también a saludar a Lulu. Es Francia. No, Países Bajos, perdón, Países Bajos. Países Bajos con el título de ha ganado con The Troubadour. Y su intérprete es Leni Kaur. Leni Kaur, que es además la autora de la música de la canción The Troubadour. Los autores, Leni Kaur y David Hatzema. David Hatzema, autor de la letra de The Troubadour. Y por último, Francia. Francia con la canción cuyo título es Un jour un enfant, su intérprete Frida Bocara. Frida Bocara, los autores Eddie Marnet y Émile Stern. Y sus autores Eddie Marnet y Émile Stern. Ya, señoras y señores, podemos decir con satisfacción que España, señores, dos veces triunfadora en Eurovisión. Las canciones. Nosotros, desde el Teatro Real de Madrid, vamos a decirles adiós, pero antes de finalizar este gran programa, este gran festival, van ustedes a escuchar las cuatro canciones. Empezaremos con España, Vivo Cantando, su intérprete Salomé y sus autores Aniano Alcalde y María José Cerato. Hasta siempre. Vamos a escuchar en primer lugar la canción española Vivo Cantando. Augusto Algueró dirige. ¿Cuántas noches vagando por mil caminos sin fin? ¿Cuántas noches callando? ¿Cuánto te quise decir? Una profunda esperanza y un eco lejano me hablaba de ti. Hoy que volviste a mi vida, ya solo canto por ti. Desde que llegaste ya no vivo llorando, vivo cantando, vivo soñando. Solo quiero que me digas qué está pasando, que estoy temblando de estar junto a ti. Desde que llegaste ya no vivo llorando, vivo cantando, vivo soñando. Pero me pregunto que tu amor hasta cuándo podré guardarlo muy dentro de mí. Soñando, solo quiero que me digas qué está pasando, que estoy temblando de
Los Valdemosa, la orquesta dirigida por Augusto Algueró y la gran ovación. Primer premio de Eurovisión 1969, junto con Inglaterra, Holanda y Francia, con 18 puntos, los cuatro países. Ahora escucharemos la canción de Inglaterra. Aplausos para Lulu. Reflejada en sus ojos, Lulu interpretó la canción triunfadora Boom Bana Bam. Queremos recordar los jurados que concedieron puntos a Vivo Cantando. Fueron Yugoslavia, concedió 1, Mónaco 2, Bélgica 2, Alemania 2, Portugal 2 y Finlandia 1 punto. El troubadour, intérprete Lenny Kuhn. Autores Lenny Kuhn y David Hartzenman, director de orquesta Johnny Harris. Franz de Kock dirige la orquesta y vamos a escuchar guitarra en mano nuevamente a Lenny Kuhn en El Trovador. Canción triunfadora. Zo boordevol muziek, hij zong voor groot en klein publiek. Hij maakte blij, melancholiek, de troubadour. Voor ridders in de hoge zaal, zong hij een stoere sterke taal. Een lang en bloederig verhaal, de troubadour. Maar ook het werkvolk uit de schuur, hoorde zijn lied vol avontuur. Hoorde bij het nachtelijk keukenvuur. De troubadour, en in de herberg van de stad, zong hij een drinklied op het nat, voor wie nog staan kon en wie zat. De troubadour, la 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 la
ligt het stil, het lied was uit. Enkel wat modder, wat besluit. Maar wie getroost werd door zijn lied, vergeet hem niet. Want hij zat zo boordevol muziek. Hij zong voor groot en klein publiek. Hij maakte blij, melancholiek. De Francia, título Un jour un enfant, intérprete Frida Bocara. Autores Eddie Marnet, Émile Stern. Director de orquesta Franck Purcell. Un niño, cuarta triunfadora de este año, cuatro primeros premios de Eurovisión 69. Francia es la tercera vez que triunfa en este certamen, la cuarta Inglaterra, Holanda la segunda y España la segunda. Holanda no había ganado desde 1957, el segundo año de organizarse este certamen europeo. Y después de escuchadas las cuatro canciones triunfadoras,
Señoras y señores, solo nos resta despedirnos de todos ustedes con los acordes de esta sintonía creada para el Eurofestival por Augusto Algueró. Un potpurrí de canciones, señoras y señores, de las triunfadoras de Eurovisión. Desde el Teatro Real de Madrid a toda España, muy buenas noches, señoras y señores.